السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة ولهوا انفضوا إليها وإذا رأوا تجارة ولهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Bu ayetlerin meali şöyledir. Ey müminler! Cuma günü namaz için çağrıldığınız zaman, yani cuma namazı için çağrıldığınız zaman Allah-u Teala'nın zikri için çarçabuk gelin ve alışverişi bırakın. Eğer az da bilgiye sahip olsanız bu sizin için hayırlıdır. Ve namaz bitince yeryüzüne yayılın ve Allah-u Teala'nın lütfunu arayınız ve Allah-u Teala'yı çokça hatırlayınız ki başarıya ulaşasınız diye. Bunlar ticaret yahut bir oyun, onu görürlerse senden ayrılarak ona giderler ve seni tek başına bırakırlar. Sen onlara de ki Allah katında olanlar oyundan ve ticaretten daha iyidir ve Allah-u Teala daha iyi rızık verendir. Bugün bu Ramazan'ın son cuma günüdür ve
İnsanların genellikle eğilimi olduğu gibi insanların çoğu ve dikkatli bir şekilde cuma namazına gelmeye çalışırlar insanlar. Tesadüfen bugünlerde ve okullarda da izin vardır. Onun için dahi insanların sayısı fazladır. Cuma suresinin son rükûun bu ayeti kerimeleridir. Demin okuduğum bu ayetlerde Yüce Rabbimiz Cuma'nın önemi konusunda açık olarak bize beyan etmiştir. Onun için Cuma'ya gelmek Allah-u Teala katında çok önemlidir. Yüce Allah açıklamıştır. Cuma namazı için çağrıldığınız zaman tembellik yapmayınız. Aksine hemen dikkat ederek Cuma namazı için gidin. Ne kadar meşgul olursanız olun, ticaret zamanı olursa da dünyadaki işlerden dikkatsizlik bir iş sahibi için çok fazla zarara, milyonlarca zarara sebep olabilir. Fakat yine de aldırış etmeyin. Ve dünyanın milyonlarca paranın zararına dahi aldırış etmeden Cuma için gelin. Çünkü bu Cuma namaza gelmek ve camiye gelerek Cuma namazı eda etmek ve imamın hutbesini dinlemek sizin için, sizin ticaretinizden, işlerinizden, dünyadaki işlerinden binlerce kat daha iyidir. Fakat bununla birlikte bunu kim hissedebilir? Bunu ancak bunun asıl tam idrakına sahip olanlar ancak bunu hissedebilir. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Asıl idraka sahip olanlar gene şüphesiz bu ticaretleri, işlere ikinci plana, ikinci derece verecek. Bununla birlikte Yüce Rabbimiz şunu dahi buyurdu. Cuma namazından sonra ondan sonra serbestsiniz. Gidiniz. Ve dünyadaki işlerinizle meşgul olun. Yüce Allah sizin dünyadaki işlerinize dahi bereket verecek. Fakat burada açık olarak beyan ettiği ibadetlerinizi yalnız Cuma'ya kadar sınırlı tutmamalısınız. Aksine Yüce Allah'ı daima hatırınızda tutmalısınız. Yüce Allah'ın zikrine dikkat etmelisiniz. O zaman eskisinden daha fazla başarıya ulaşırsınız. Hem dini hem de manevi ve hem de maddi. Allah-u Teala'nın zikriyle meşgul olanlar Allah-u Teala'yı hatırladıkları zaman şunu dahi onlar da hatırlarlar. Cuma namazından sonra biz ikindi namazını da kılmalıyız. Bu da farzlardandır. Akşam namazını da kılmalıyız. Yatsı namazını da kılmalıyız. Bu namazlar dahi farzdır. Ve dünyadaki işler olursa yahut diğer nimetler olursa bunlar Allah-u Teala lütfuyla insana nasip olabilir. Onun için başarı Allah-u Teala'nın zikri ve onun ibadetine bağlıdır. Bu Cuma'ya gelmek emri ve Allah-u Teala'nın zikri ve onun ibadetine hakkını vermeye çaba sarf etmek yalnız Ramazan'a sınırlı değildir. Bu ayetten de anlaşıldığı gibi açık olarak bütün cumalar konusunda
genel bir emir vardır. Geneldir ve özeldir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde Cuma'nın önemini beyan ederek şöyle buyurmuştur. Cuma günü bir bayram günüdür. Ve bu bayram diğer bayramlardan daha üstündür. Nasıl üstündür? Buyurdu ki bu bayram için Cuma suresi vardır. Cuma suresinde Cuma'nın önemi, özellikle bunun eda edilmesi konusunda dikkatimizi çekilmiştir. Sonra Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Cuma'nın önemini beyan ederek Hz. Ömer radıyallahu anh'un ve bir Yahudinin bir mukalemesinden dahi bahsetti. El yevme akmaltu lekum dinakum. Yani bugün ben sizin için sizin dininizi tamam mertebeye ulaştırdım. Bu ayet-i kerime indiği zaman bir Yahudi dedi ki bu ayetin nazil olduğu zaman bayram yapmalıydık. Eğer bize bu ayet inseydi biz onu o gün bayram yapardık. Hazreti Ömer radıyallahu anh cevaben buyurdu. Dedi ki Cuma bayramdır zaten. Çünkü bu ayet Cuma günü indirilmiştir. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki ancak insanlar bu bayram habersizdirler. İnsanların çoğu. Bu bayramı Allah-u Teala her Cuma günü kutlamamızı emretmiştir. Bunda dinin tamamlandığının verilmiştir ve Allah-u Teala nimetlerinin bize verileceğinin müjdesini bize vermiştir. Bugün ona o kadar önem verilmez ve zannederler ki Ramazan'ın son cuma gününe dikkatli bir şekilde gelerek bütün cumanın sevabına nail olacağız. Onun için çok dikkatli bir şekilde cumalarımızı korumalıyız. Ramazan'ın son cumasına nasıl dikkat ediliyorsa aynı şekilde bütün yılın cumalarına önem vermemiz lazım. Yüce Allah der ki her mümin eğer gerçek mümin ise şuna dikkat etmeli. Fakat ne oluyor? Birçok kimse buna dikkat etmezler. Ve dünyadaki işler ve dünyadaki eğlencelerde cumalarını zayi ederler. Allah-u Teala der ki eğer sizin bilmeniz lazım Allah-u Teala'nın katında olan bu dünyada işler ve paralar ve eğlencelerden daha iyidir. Ve Allah'tır ki size rızık veriyor. Rızık verir. Demek ki bu her mümin için dikkate şayan bir konudur. Ve özellikle biz ki bu çağın imamına inandık. Bizim buna pek dikkat etmemiz lazım. Birinci halife Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh buyuruyordu ki asıl mümin Ahmedidirler. Onlar zamanın imamına inandılar. Onun için bu inanmak bir sorumluluk bizim üzerimize yüklüyor. İşlerimiz dahi Allah-u Teala'nın talimatına göre olmalı. Ve Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmeye çalışmamız lazım. Dünyadaki istekler bizim tercihimiz olsun. Aksine Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek bizim tercihimiz olsun.
Fakat aramızda birçok kimse vardır ki bunu unuturlar. Biz vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inandık. Niye biz inandık ona? O bize Allah-u Teala alakayımızı pekiştirmek için geldiydi. Şu gaye için geldi ki bütün eğilimlerden daha fazla eğilim, en büyük tercih, eğilim Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek ve onun sevgisini elde etmek olmalı. Bu olmasın ki biz Allah-u Teala'nın katına öyle bir zamanda gidelim. Yani namaz öyle bir zamanda edelim, dualara öyle bir zamanda dua edelim ki dünyadaki isteklerimiz tamamlanmıyor olsun. Ve biz Allah-u Teala'nın katına bu arzuları tamamlamak için ona eğilelim. Bizim bilmeyelim ki Allah-u Teala'nın rızası ve onu elde etmenin önemi nedir? Ve biz kendi isteklerimizi ve dünyadaki ihtiyaçlarımızı önem veren olalım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde şöyle buyuruyor. Ben doğrusunu söylüyorum. Bu bir iş için ki saadet sahibi kimseler için Allah-u Teala bunu öne çıkarmıştır. Bereketlidirler, bundan istifade ederler. Siz benimle akıl kurdunuz. Asla onurlanmayınız ki elde ettiniz. İftihar etmeyiniz. Bu doğrudur ki siz münkerlere nazaren saadete daha yakınsınız. Saadete yaklaşıyorsunuz. Onlar çok şiddetli inkar ve küçük düşürmeyle Allah-u Teala'yı gücendirdiler. Diyor ki bu da dahi doğrudur. Siz hüsnü zan ile Allah-u Teala'nın gazabından kendinizi korumaya çalıştınız. Ancak gerçek şudur ki siz bu pınara yaklaştınız. Bu pınarı Allah-u Teala şu anda ebedi hayat için Allah-u Teala onu ortaya çıkarmıştır. Evet, su içmek daha bakidir. Onun için Allah-u Teala'nın lütfuyla güç isteyiniz ondan ki o size siz susuzluğunuzu gidersin. Size su versin. O kadar su versin ki doyasınız. Allah dışında siz bir şey olamazsınız. Allah olmadan. Dedi ki ben kesin biliyorum. Her kim bu pınardan içerse helak olmayacak. Çünkü bu hayat verici bir sudur. Ve helaketten korur. Ve şeytanın saldırılarından dahi korur. Bu pınardan dolu olmanın yolu nedir? Şu ki Allah-u Teala size 2 tane hak vardır Allah'ın. Onları yerine getirin. Ve tam olarak eda edin. Onlardan bir tanesi Allah-u Teala'nın hakkıdır. Öteki de mahlukatın hakkıdır. Demek ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam açık olarak beyan etti ki ameliniz Allah-u Teala'nın emrine göre yapın ve bana inandıktan sonra kendi ibadetlerinizin seviyesini de yükseltin ve kul hakkının seviyesini de yükseltin. Şimdi eğer bu değilse böyle, o zaman Allah-u Teala'nın lütufları, Allah-u Teala'nın lütuflarını elde olamazsınız onun hakkı olduğu gibi. Pınardan su içmek için kendi eğilimlerimizi değiştirmeliyiz. Birinci halife Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın birinci halifesi bir seferinde buyurdu ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bu pınardan su içmek daha bakidir ve diyor ki benim aklıma geliyor. Bunun muhatabı acaba ben miyim? Hazreti Halifetül Mesih birinci halifenin makamını hepimiz biliyoruz. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisine çok saygı göstermiyor. Eğer kendisi
bu kaygısı varsa o zaman bizim ne kadar kaygı etmeliyiz, ne kadar şiddetle kaygı etmeliyiz ki nasıl bu pınardan su içmeye çalışalım ve nasıl biz biyetin hakkını verenler olalım. Kısacası Allah-u Teala'nın hakkını vermek için Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek gereklidir. Şunu gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım ki biz Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını vermeliyiz. Ve daha sonra Allah-u Teala bizim doğuş gayesini ibadet olduğunu beyan etmiştir ancak. O diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben cinleri ve insanları yalnız kendi ibadetim için yarattım. Onun için Allah-u Teala burada bizim doğuş gayemizi beyan etti. Şunu demedi ki Ramazan'ın son cumasını kılarak benim emrimi yerine getirmiş olursunuz ve benim ibadetimin hakkını vermiş olursunuz. Aksine dedi ki bu mustakil bir iştir. Siz onu gençlik çağına gelinceye kadar sonuna kadar onu eda etmeye çalışırsınız. Onun için yılda bir cumayı önemli görmeyiniz. Her cuma önemlidir. Sonra cumanın eda edilmesi konusunda dikkatimizi çekerek Allah-u Teala şunu demiyor ki siz cumayı eda ettikten sonra benim hakkımı verenler oldunuz. Yahut namaz kılarak benim hakkımı verenler oldunuz. Ve Allah-u Teala'nın bundan bir faydası vardır. Yahut Allah-u Teala'nın bizim namazlarımız ve cumalarımızın zikri ilahimize muhtaç idi. Dedi ki siz cumaya geldiğiniz zaman, namaz kıldığınız zaman, hutbeyi dinlediğiniz zaman ve bu arada zikri ilahi yaptığınız zaman bunda öyle bir zamanda öyle bir saat vardır ki o zaman Allah-u Teala'dan ne isterse Allah-u Teala onu kabul buyuruyor. Yani Allah-u Teala'dan haram dışında her ne isterseniz Allah-u Teala eğer o insana o saat eline verirse onun duasını kabul eder. Şimdi bu saat, bu saniye, bu zaman belli bir cuma için değil, her cuma içindir. Sonra bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cumanın önemini beyan ederek, dikkatimizi çekerek şöyle buyurdu. Dedi ki her kim Allah ve ahiret gününe inanıyorsa ona günü cuma namazı kılmak farz kılınmıştır. Hasta dışında, yolcu dışında, kadın, çocuk ve köle dışında. Çünkü bunların hepsi mecburdurlar. Bazı kimseler mecbur olurlar. Sonra dedi ki her kim lahv ve la'ab yani eğlence ve ticaret yüzünden cumaya dikkat etmezse Allah-u Teala dahi ondan pervasız olur. Ona dikkat etmez. Şüphesiz Allah-u Teala bir niyazdır. Allah-u Teala'nın sizin hiçbir şeyinize ihtiyacı yoktur. O size veren odur. Ve Allah-u Teala'nın vermesi şunu bir müminden şunu istiyor ki onun hamdını yapalım. Sonra şunu dahi buyurdu. Cuma günü iyiliklerin mükafatı çok kat daha da çoğalmış olur. Allah-u Teala'nın buyruklarından daha fazla o buyruklarına göre amel etmekten daha fazla hangi hayır vardır? Onun için bir mümin Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için onun buyruklarına göre amel ederse
Cuma için gelmek dahi bir emirdir. Namaza dikkat etmek dahi bir emirdir. Bu çok büyük bir hayırdır. Daha sonra ne kadar sevap veriyor Allah-u Teala. Öyle bir mümine ki hayır ve ibadeti ve Cuma'ya katılmayı yalnız şunun için yapıyor olacak ki ben Allah-u Teala'nın rızasını etmeliyim. Hiç dünyadaki maddi bir istek onun eğilimi olmayacak ve sebepsiz olarak Cuma'yı bırakmak konusunda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu uyarı dahi vardır, inzar vardır. Her kim sebepsiz olarak Cuma'yı terk ederse amelde münafık olarak yazılacak. Sonra buyurdu ki her kim tembel davranarak 3 günü bırakırsa durmadan Allah-u Teala onun birine mühür basar. Onun için bir korku yeridir. Büyük korku yeridir. Mühür basılırsa o zaman hayır yapma gücü dahi azalıyor yavaş yavaş. Ve istemeyerek daha sonra namaza gelmek, cumalara gelmek nifak yaratır insanda. Onun için bir korku yeridir. Ve çok dikkat etmemiz lazım. Bir seferinde kendisi şöyle buyurdu. Cuma eda etmeye gelin. Adamın birisi cumadan geri kalarak cennetten dahi geri kalmış olur. Halbuki cennete ehil olur o. Birçok iyilik yapar. Onu cennete götürebilir. Fakat geri kala cennete dahi giremez. Geri kalmış olur. Onun için sayısız seferde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma'ya katılmak emrini buyurdu. Sebepsiz olarak katılmayanlara dahi inzar etti, uyardı. Bir seferinde dahi şöyle buyurmadı kendisi ki Ramazan'ın son Cuma gününü kutlayınız. Siz bağışlanırsınız. Evet, şüphesiz elbette biz görüyoruz ki nasıl ki biz kendi buyruğunun birinde biz gördük. Kendisi buyurdu ki ticaret ve eğlence dünyadaki meşgaleleri sebebinden dolayı Cuma'yı terk eden birisi için Cuma'ya dikkat etsizlik yapanlara Allah-u Teala dahi onlara göre pervasız kalır. Dikkat etmez onlara. Ve yalnız Cuma'ya kadar sınırlı değil bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminin ibadetlerinin hakkını veren, onun bir alametini şöyle beyan etti ki ibadetin hakkını veren olduğunu beyan etti. Bir namazdan 2 namaza kadar dahi onu bekliyor. Ve Cuma'dan 2. Cuma'ya kadar dahi onu bekliyor. Ve bir Ramazan'dan 2. Ramazan'ı bekliyor ve ona önem veriyor. Maddi istekler ve işler yüzünden Cuma ve namazları zayi eden olmuyor. Onun için kendi ibadetlerimizi daima buna önem vermemiz lazım. Kendi eğilimlerimizi doğru yolda tutmamız lazım. Allah-u Teala'yı elde etmek için bir çaba gerekli ve Allah-u Teala'yı elde etmek için bu makamın idrakı gereklidir. Yalnız ağız ile söylemekle bu elde edilemez. Fakat biz dikkat edersek biz görürüz ki Yüce Allah'ın asıl makamı ve onun değerini bizim amel durumumuz öyle değil ki biz onu tanıyoruz. Bizim dualarımız dahi kişisel işlerimiz için olur, taleplerimiz için. Şimdi Allah-u Teala'yı elde etmek için olursa o zaman bunda bir müstakil mizacı olmalı. Bizim kalbimiz yalnız Cuma için olmamalı.
Aksine 5 namaz için dahi camiye muallak olmalı. Camilere. Fakat söylediğim gibi gerçekten biz onun idrakına sahip değiliz. Gelip geçici bir ihtiyaca daha önem veriyoruz biz. Ve mustakil ve daha büyük ve ebedi olan ihtiyacı sahnevi ikinci bir duruma sokuyoruz. Namazları ve cumaları terk ediyoruz. Ve gelip geçici faydalarımız için diyoruz ki Allah-u Teala'dan af dileyeceğiz. O önemli değil. Allah-u Teala affedecek zaten. Ne fark eder? Bu dünyadaki işleri yapalım önce. Bu bir esnaf der ki bu zat bizim elimize geçecek mi geçmeyecek mi onu elden çıkarmayalım. Eğer bu satın alıcı olan eğer bizim işimiz için belli bir memurun yanına gitmiş olursak o memura şu anda bir şey dermezsek şu anda ona derse ki ben cuma namazı vaktidir ben namazı için cuma için gidiyorum dersek belki o bize gücenir, öfkelenir ve ben ondan istifade etmekten mahrum kalırım. Bu aklımıza gelirse eğilimler tamamen değişiktir demek ki. Dünyanın eğilimi Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek eğilimi daha üstün çıkıyor. Aynı şekilde birçok istek vardır. Onlar Allah-u Teala'ya mukabil ikinci planda olmana rağmen ilk tercih, ilk eğilim haline geliyor. Allah geri plana getiriyor ve dünyadaki istekler üstün çıkıyor. O zaman biz unutuyoruz ki Allah-u Teala'yı unutursak onun buyruklarını dünyadaki maddi isteklerden arka atarsak o zaman nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi Allah-u Teala dahi bu gibi pervasız insanlara dahi pervasız davranacak onlara karşı. Ve cennet ehli olmalarına rağmen bu pervasızlık yüzünden böyle bir insan cennetten mahrum kalır. Onun için bir müminin görevidir ki bunu daima gözünüz önünde bulundursun. Benim işlerim ve benim dünyadaki işler dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla bereketli olabilir ve Allah-u Teala'nın elinde varsa bereket o zaman önce ben Allah-u Teala'nın hakkını vermeye neden çalışmayayım? Kısacası bu usulü her birimiz anlamalıyız. Eğer biz onu bilirsek bizim camilerimiz Ramazan dışında dahi 5 namaz için abad olacak, dolu olacak ve cuma günü dahi dolu olacak. Hatta küçülecek. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi de ancak budur. Kendisi kulu Allah-u Teala'yı yaklaştırmak için geldiydi. Bizim biyetimizin gayesi de budur. Biz kendimizi Allah-u Teala'ya yaklaştıralım. Onunla alaka kuralım. Ve onun tam gerçek kulu olalım. Bizim namazlarımız, bizim cumalarımız, oruçlarımız, bayramlarımız yalnız Allah-u Teala'ya yaklaşmak ve onu elde etmek için olsun. Her sene, her yıl Ramazan'ın oruçları dahi Allah Teala şu gayeyle emretmiştir ki bir ayda dikkatli bir şekilde mümin hayır ve ibadet seviyelerini daha da yükselsin ve onlara bağlı kalsın. Ve sonra gelecek Ramazan'da dahi ondan daha ileri adım atsın ve menziller olsun. Şu değil ki geri gelsin aynı yere. Böyle olmasın ki Ramazan'dan sonra biz eski duruma
dönelim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bize aynısını söylemiştir. Eğer bugünümüz geçen günümüzden daha iyi değil ise o zaman bir gerçek mümin değiliz biz. Kısacası Cuma günü veda etmek için biz bugün toplanmadık. Aksine hayırlarımızda, ibadetlerimizde, Allah-u Teala ile karşı olan sevgimizde atılan adımı daha da kuvvetlendirmek ve pekiştirmek için ve onun için dua etmek için biz toplandık. Ve bu söz bugün vermeliyiz. Biz gelecekte Allah-u Teala ile olan alakamızda daha da ileri adım atacağız inşallah. Ve bu söz ancak ibadet yalnız dua ancak şu olacak ki ne zaman Allah-u Teala'ya yaklaşmanın önemini biz bilelim. Eğer bunun değerini biz bilirsek, eğer Allah-u Teala gerçekten bütün güçlere sahip olduğunu ve para olduğunu, kaynağı olduğunu ve bütün işlerin en iyi sonuca ulaştırmanın vasıtası olduğuna inanırsak ancak o zaman bu olabilir. Ancak eğer eğlence ve dünyadaki ticaretlerin değeri Allah-u Teala'nın değerinden daha fazla ise o zaman çocuklar gibiyiz biz. Ki onları İncil'lere dahi önem vermezler. Eğer İncil ellerine geçerse onu haps sayarlar. Cam hapı. Mesela çocuklar oynarlar. El ile oynarlar, haplarla ve her kimin eline daha fazla geçerse o kazanmış olur. Bu İncil'lerle dahi oynuyor çocuk. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala bir olaydan bahsetti. Diyor ki galiba hac esnasında ben Bombay şehrinde gemiyi bekliyordum. O günlerde deniz vasıtasıyla yolculuk yapılıyordu. Diyor ki bir adamın bir zikir etti bize. Birkaç gün geçti. Bir mücevher satan sahibi bir yerden geçiyordu. Sokaktan onun incileri 105 incisi vardı. Düştü. Bazı küçük idi, bazı büyük idi. Polisin merkez bürosuna haber verdi. Onlar bütün polis istasyonlarına haber verdi ki buna baksın ve aransın. Belli birkaç gün sonra adamın birisi incileriyle birlikte geldi polis istasyonu ve dedi ki ben bazı çocukların bununla oynadıklarını gördüm. Bir çocuğa sorulduğu zaman o dedi ki ben bu hapları zannettim ki camdan haplardır. Ben onu bir kağıt ile gördüm. Sarılı tekrar orada bulduğunu dedi. Onun hap olarak zannetti ve onunla oynamaya başladı. Nasıl çocuklar nasıl oynuyorlar. Ona sorulduğu zaman diğer haplar nerededir? O dedi mahalledeki çocuklara ben dağıttım onları. Halbuki o milyonlarca paralık inciler idi. Fakat o çocuk onun değerini nereden bilsin? O cam haplar gibi onlarla oynamaya başladı. En onun babasının eline geçseydi belki o onu gizlerdi. Belki o şehri bırakarak başka şehre giderdi. Başka bir şehre giderek onları satardı. Ancak çocuğun gözünde onun bir değeri yoktu. Onun cam hapları olduğunu zannediyordu ve diğer çocuklara dahi dağıtıyordu. Eğer onun eline haplar da geçerseydi ona o kadar bunları dağıttığı gibi dağıtmazdı. Diğer çocuklar bu inciler ondan istiyor. İstedikleri gibi diyordu ki bende bu 105 tane hap vardır. Ben onların hepsini ne yapacağım? Siz de alın ve dağıtıyor
onlara. Fakat eğer tatlı haplar eline geçseydi hiçbir şekilde böyle onlara vermezdi. Ve derdi ki ben kendim yiyeceğim bunları. Demek ki onun yanında tatlı hapların değeri incilerden daha değerliydi. Daha faydalıydı. Ve cam haplarının o kadar değeri yoktu çocuğun yanında. Aynı şekilde başka bir hikaye Müslim şöyle beyan etti. Adamın biri sirvandan geçiyordu. Yemeği bitti. Çok aç kaldı. Bitap oldu. Hayat amaresi kalmadı. Yolda bir torba gördü. Hemen onu dedi ki ben bunda bir yiyecek olacak. Bir tab olarak onu açtı. Çakı ile. Baktı ki incilerdir. Çok onları attı seni. O zaman onun katında az buçuk bir ekmek parçası daha değerliydi. Bu incilerden daha değerliydi. İşte bir şeyin değeri onun ihtiyacına ve bilgisine göre olur. Onun için bazı kimseler kendi düşünceleri ve ihtiyaçlarına göre öneme bakarlar. Küçük şeyleri arıyorlar ve çok önemli şeyleri göz ardı ediyorlar. Bu şey maddi istekleri tamamlamak için Allahu Teala'ya olan alakadan da biz görüyoruz. Dünyada birçok insan vardır ki bu gibi harekette bulunurlar. Ve kendi duaları konusunda dahi insanların çoğu biz bunu görüyoruz. Onların dualarında dahi insan gerçek idrakın olmayışından dolayı ve bilgisizlikten dolayı önemli şeyleri arkaya atıyor. Ve az önemli şeyleri kendisi için çok önemli sayıyor. Dua etmek konusunda dahi, bu eğilim konusunda dahi Hz. Müslim radıyallahu anh bununla alakalı olarak değerli bir nokta beyan etmiştir. Dua konusunda bana beyan etmeden önce ben dahi beyan edeyim. Bana dahi insanlar soruyorlar dua konusunda. Biz dua ediyoruz ve çok çırpınarak dua ediyoruz. Fakat kıl olmuyor. Ben onlara cevap veriyorum. Ve bu ayet-i kerimeye göre veriyorum. Onun izahatını ben Ramazan'ın ilk hutbemde de izah etmiştim bu ayet-i kerimeyi. Burada Allah-u Teala der ki ben kullarıma yakınım. Onların dualarını kabul ederim. Allah-u Teala der ki ucibu davata da'i izâ da'âni فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu ayetiyle alakalı olarak bunu izah etti. Burada dedi davet da her çağıran murad değildir. Has özel çağıranlardır. Onlar geceleyin Allah için oruç tutarlar, farz namazları kılarlar, zikri ilahi ile meşgul olurlar, namazları ve cümlelerini korur ve geceleyin ızdırab ile Allah-u Teala'yı çağırırlar. Şüphesiz adda her çağırana dahi denilebilir. Fakat burada Ramazan ile alakalı olarak söz ediliyor. Onun için burada murad yalnız ibadetlerini yalnız Allah için ibadet kılanlar murattır. Ve Allah-u Teala için halis kılanlar kendi ibadetlerini Ramazan'a sınırlı tutmazlar. Aksine onların ibadetleri yıla yayılı olur. Muhit olur. Bunlar dünyadaki istekler için dua etmezler. Aksine Allah-u Teala'yı elde etmek için dua ederler. Allah-u Teala der ki her şeyi unutarak yalnız bana yaklaşmanın duasını yaparlar. Ben onların dualarını kabul ederim. Duanın izahı şöyle izah etmiştir Müslim. Bunu anlamıştır ki Allah-u Teala der ki beni elde çalışırlar. Şimdi Allah-u Teala dedi ki ve izâ sâlaka ibâdî anni
benim hakkımda soru sorarlar. Ben neredeyim? Beni elde etmeye çalışırlar. Ekmek istemediler, iş istemediler, hizmet istemediler, dünyadaki maddi bir istek istemediler. Derler ki Allah nerededir? Biz Allah ile mulaki olmak istiyoruz. Allah-u Teala der ki benimle mulaki olmak için rahatsızdırlar. Ben onlara mutlaka onların eline geçiyorum. Demedi ki iş yahut yemek yahut para yahut kız isterse ben onun duasını kabul ederim. Evlenmek için kız isterse ben yalnız onun duasını kabul ederim buyurmadı. Genellikle görülmüştür. Bunları isteyenler dahi derler ki biz çırpınarak dua ettik, bizim dualarımız kabul olmadı. Bunları talep edenler dahi gelip geçici ibadet edenler olurlar. Yalnız o ana kadar ibadet ederler ki ne zamana kadar bunlara muhtaç olurlarsa. Çünkü ızdırabın durumu gelip geçici olur. Bazı kimseler yazarlar. Biz şöyle ızdırap ile dua ettik. Allah-u Teala dinlemedi dualarımızı. Allah-u Teala buyurmadı ki ben sizin maddi ihtiyaçlarını kabul edeceğim ve dualarınızı kabul edeceğim. Evet, eğer pak değişiklik yaparak Allah-u Teala'yı elde etmek için onunla mulaki olmak için biz ızdırap ile dua edersek Allah-u Teala buyurdu ki mutlaka dinleyeceğim ben onu. Ve kendi velisinin dostu olarak onunla birlikte duracağım. Onun isteklerini yerine getireceğim. Onun düşmanıyla savaşacağım. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh buyurdu ki bazı konular kelimelerle belli olmazlar. İbarette yazıda gizli olurlar. Bu adda her çağıran demek değil. Allah-u Teala'yı çağırandır. Ve Allah-u Teala der ki benim kullarım bana koştukları zaman onun içinde bir ızdırap ve bir aşk doğuyor. Ve onlar bağırıyorlar. Benim Rabbim nerededir diyorlar. Sen onlara de ki ben çağıranların çağrısını reddetmem. Ve onun duasını mutlaka kabul ederim. Dünyadaki eşler için insanlar dua ederler. Onlar kabul olmazlar. Allah-u Teala'dan ümitsizlik kalırlar. Beyan edildiği gibi. Mesela iş arayan birisi vardır. Çok ricada bulunduğu, rica verenler çok olur. Adamın birden daha fazla daha değerli olabilir. O iş bulacak. Eğer bir derse ki ben çok ızdırap ile dua et. Belki olabilir ki öteki ondan daha fazla ızdırap ile dua etmiş olabilir. Ve onun için iş bulmuş olabilir. Ve aynı şekilde diğer konularda maddi konular vardır. Her nerede dünyadaki işler sınırlı ise iş yer bir yahut bir kişi varsa diğer işlerde aynı şekildedir. Az ise sınırlıdır dünyadaki o konular. Bir yahut iki yahut birkaç tane olabilir. Fakat Allah-u Teala sınırsızdır. Bir sınırı yoktur. Biz Allah-u Teala'yı mulaki olmak isterse ondan kendisini istersek her birisinin eline geçebilir. Yeter ki ızdırap olsun ve Allah-u Teala buyruklarına göre amel dahi olsun. Allah-u Teala aynısını beyan etti. Siz benim sözümü kabul edin. Allah-u Teala'nın üstün şanının değeri dahi olsun. İnciyi tanıyor olasınız. Onları inci hapları zannetmeyiniz. Bu olursa Allah-u Teala o zaman insanın eline geçer ve kime Allah-u Teala nasip olursa onun ayağının altında dünyanın her nimeti onun ayağının altında olur. O kulun işi görevidir ki Allah-u Teala'nın her sözünü kabul etsin. Yılın bir ayını ibadet için yeterli saymasın. Ramazan'ın son cumasını yalnız kabul vasıtası olduğunu kabul etmesin. Allah-u Teala'ya kamil tevekkül eyleyelim. Ve hiçbir zaman Allah'tan yüz çevirmeyelim. Biz o zaman hidayette bulmuş olanlardan sayılacağız. Allah-u Teala buyurduğu gibi onların velisi Allah olur. Dostu olur ve onların bütün ihtiyaçlarını giderir. Allah-u Teala'nın bir sözü vardır. Onun için biz ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandık. Bizim sorumluluğumuzdur.
Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandık. Bizim sorumluluğumuzdur ki ibadetlerimizin seviyesini daha da yükseltim. Bu Ramazan'da bizim ulaştığımız seviyeler yahut ulaşmaya çalıştığımız seviyeler, bundan aşağı düşmeyelim. Kendi namaz seviyelerimizi dahi yükseltelim. Cuma'ya katılmayı dahi bir zinde tutalım. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre inanalım. Ve öyle kimselere katılmaya çalışalım. Cari tutalım ki onlar Allah-u Teala'yı Allah'ı isteyen onlar. Böyle bir dua edelim daima. Allah-u Teala bizim elimize geçsin. Bizim namazlarımız, ibadetlerimiz Allah-u Teala'nın likasını eden olsun namazlarımız. Allah-u Teala bu üstün seviyeye ulaşmamızı nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر